Республикӑри массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансем канмалли кунсенче куракансене, вулакансене илӗртекен паха материалсем хатӗрлемелли вӑрттӑнлӑхпа паллашрӗҫ. «RT Регион» медиашкул иккӗмӗш хут Чӑваш Ене килчӗ. Наталья Тованчева, Константин Придыбайло, Павел Кухаркин, Всеволод Пуля вӗрентекенсем стрим ирттересси, социаллӑ сетьре илӗртӳллӗ статья вырнаҫтарасси, куракана тыткӑнлакан йӑнӑшсӑр материал хатӗрлесси пирки каласа пачӗҫ. Журналистсене ытларах вулама, тавра курӑма анлӑлатма сунчӗҫ. Ҫавӑн пекех вулаканпа, кураканпа социаллӑ сетьре ҫыхӑнӑва ҫирӗплетме хистерӗҫ. RT шкул йӗркеленӗ ӑсталӑх лапамӗ маншӑн питӗ усӑллӑ пулчӗ. Журналист профессийӗ тӗрлӗ енлӗ пулнине эпӗ тепӗр хутчен хама валли палӑртса хутӑм. Мӗншӗн тесессӗн эпир кунта пӗр-пӗринпе хутшӑнма та вӗрентӗмӗр, ыйтусене тӗрӗс пама хӑнӑхса ҫитрӗмӗр. Тата ӗнтӗ, паллах, театр пурнӑҫӗпе те кӑштах паллашрӑмӑр тесен те йӑнӑш пулмӗ. Мӗншӗн тесессӗн эпир ҫӗнӗ жанрпа, импровизаци жанрӗпе паллашрӑмӑр. Кунта эпир кашниех хӑйне кӑштах артист евӗр туйса, хамӑрӑн шухӑш вылявне ирӗке ярса пӗр пысӑк спектакль лартма пултартӑмӑр. Может быть, вернемся в центр событий? Может быть, центр событий спит там на диване в соседней комнате? Попробуем его разбудить. Может быть, сходим проверим? Может быть, и сходим. Может быть, и проверим. Это был ответ. Икӗ еврей, ятарласа ӑнсӑртран пурнӑҫламалли хӑнӑхтару тата ытти тӗрӗслеве пурнӑҫлама тиврӗ Чӑваш Енри журналистсен. Никам та ҫак ӑмӑртуран хӑрамарӗ. Мӗншӗн тесен кулленхи пурнӑҫра журналистӑн йӗрке хуралҫи те, ял хуҫалӑх ҫынни те, психолог та, артист та пулма тивет. Сюжетсене ҫырнӑ май, хамӑр журналист пулнӑ май, пирӗн куракана кӑсӑклантарма пӗлмелле. Ҫак 3 ҫеккунтрах хамӑрӑн сюжета пирӗн сутма пултармалла. Хамӑн сюжета хатӗрленӗ чухне, паллах, эпӗ куракан енчен пӑхатӑп хам сюжет ҫине. Эп ҫырсан ҫырма пултаратӑп та, паллах, вӑл ӑнланма пултарать-и-ха. Пуш уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче «RT Регион» медиашкул хӑйӗн ӗҫне Чӑваш Енре малалла тӑсать. Унта ӑс пухакансене пурне те сертификат параҫҫӗ.